Lamzin channel in rak thlir, in rak ngaisak ih tha in rak pe ringringtu, duhdawtmi le duhdawttu nu le pa, u le nau pawl, nan zate nan kut nem kan lo kai. Tuini May ni 2, 2026, Zarhte ni zinglam hrang thuthar kan lawrkhawmmi runthannak kan nei ding. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak dingah le like le subscribe thawn tha in rak pe cio dingah kan lo sawm. Kan thuthang than dingmi pawl tla cu Phakan peng ah ṭektlaknak in minung pakhat a thi, pathum in hriamhma an tuar. Mizoram ah a netabik tangmi Hmar hriamkaibu hriamnam thla in an pe aw ṭheh. Hriamkaibu an um nawn lo. Tedim khuapi lak kahdonak fehpi lo dingin ZRA EC in KIA le PDF an dil ih ralrinnak khal an pe. Hualngo ram bomthlak ruangah nauhak panga telin tualsungmi paruk an thi, hriamtuar an tam. Falam ah kirsal dingin non-CDM 30 tlun in camcawhfung an zuk ngah. Kawlram pumpi ah SAC ralkap mipum 18 an thi timi pawl tla an si ding. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak dingah kan lo sawm. Phakan peng ah ṭektlaknak in minung pakhat a thi, pathum in hriamhma an tuar. Kachin ramkulh Phakan peng Tamat khuakiang ih a ummi thil mankhung laihnak hmun pakhat ah April ni 30 zanlam nazi 5 hrawngah khan ṭek a tla ih minung pakhat a thi, tiah theih a si. Nasa zetin ruahpi a sur ih ṭek a tlak ruangah hnaṭuannak hmun ih ummi mipa pakhat cu hmakhatte ah a thi. Cun minung pathum in hriamhma an tuar ih atu hi sizung ah an tuamhlawm rero a si, tiah Kachin thuthang latu cun mani April ni 1 ah khan an than. Ṭektlak ruang ih a thimi hi U Ya Ya Myu kum 32 mi a si ih a dang minung pathum in hriamhma besia zet an tuar, tiah theih a si. Mizoram ah a netabik a tangmi Hmar hriamkaibu hriamnam thla in an pe aw ṭheh. Hriamkaibu an um nawn lo. India Mizoram sungah hrambunmi Hmar hriamkaibu Hmar People's Convention, HPC, Democratic cun April ni 30 ah khan an zate in cozah hnenah an hriamnam an thlah ih an pek awk ruangah Mizoram sungah hriamkaibu an um nawn lo thu India thuthang latu pawl cun an than. A liamciami April ni 14 ah khan Sakawrdai khua ah Mizoram cozah le Lalhmingthanga in a hruaimi Hmar hriamkaibu HPC-D cu remdaihnak tuah dingin lungkimnak hminsen an ṭhu. Cuih hnuah April ni 30 tlawngkai nili ni ah khan Hmar hriamkaibu sungtel zate cu cozah hnenah an hriamnam an thla ih an pe aw, tiah theih a si. Hriamnam thla in an pek awknak ceremony ahcun Mizoram Chief Minister in Mizoram sung ih remdaihnak thu reltlannak ahhin Hmar hriamkaibu HPC-D thu khal caan reipi kan rak rel zo a si. Cozah lam in cun reltlannak nei dingin timtuahnak kan nei cia ringring ko. Ministry of Home Affairs lam in an zuamnak thawn in remdaihnak tuah ding lungkimnak kan neih theimi hin Mizoram cu a daimi ramkulh pakhat ah a canter, tiah a rel. Cuih tlunah bu pakhat le pakhat karlak ah ṭhenṭhek awknak um lo tein le fek tein remdaihnak hrangah hna kan ṭuan tlang ding, tiah Mizoram Chief Minister cun forhfialnak thu khal a rel. Hmar hriamkaibu HPC-D ih an hruaitu Lalhmingthanga cu cozah thawn thurelnak kan neih hnuah hmunram ṭhansohnak hna pawl thupi ah kan ret ih remdaihnak lamtluan ah tel ve dingin thurelnak kan nei. Lungkimnak kan neihmi pawl cu Hmar hriamkaibu HPC-D in kan cohlang ṭheh a si, tiah a rel ve. Hmar hriamkaibu HPC-D hi a liamciami 1986 kum remdaihnak an rak cohlan lo ruangah Hmar phun in an rak dinmi a si. 1994 kum lungkimnak dan in Sinlung Hills Development Council an rak din ih, cuih hnuah Lalhmingthanga hruainak in HPC-D ah an ṭhen. A dang bu pawl cu 2018 kum ah khan cozah thawn remdaihnak an rak tuah ih lungkimnak hminsen an rak ṭhu. Atu cu Lalhmingthanga hruaimi Hmar hriamkaibu HPC-D khal cozah thawn remdaihnak an tuah ih lungkimnak hminsen an ṭhut zo ruangah Mizoram sungah a dang hriamkaibu an um nawn lo, tiah theih a si. Tedim khuapi lak kahdonak fehpi lo dingin ZRA EC in KIA le PDF an dil ih ralrinnak khal an pe. Chinram Tedim khuapi cu CB sungtel PDF Zoland le ṭangrual bu in kap dingin timlamnak an nei lai ih, ZRA EC in mah unau karlak ah thisen suah le Tedim peng sungah kahdonak fehpi lo dingin KIA le PDF ṭangrual bu hnenah dilnak le ralrin peknak an tuah thu Zomi Revolutionary Army, ZRA EC in mani May ni 1 ah an than. Tedim khuapi cu PDF Zoland hruainak in PDF le KIA ṭangrual pawl in kap dingin timlamnak an nei rero tiah kan thei. Kahdonak fehpi dingin a bawmtu bik a simi KIA kan unau in mah unau karlak ah kahdonak tuah ih harnak pek lo dingin khua nan ruah deuh a ṭul. Tedim khuapi cu Zomi pawl hrangah a thupi tukmi hmun a si ruangah ziangvek dothlengnak hriamkai bu hman in kahdonak nan rak tuah lonak dingin kan lo dil duh, tiah ZRA EC in an tarlang. Dothlengnak thawn pehpar in KIA le kan unau pawl in dan a si lomi kahdonak pawl pehzom in nan tuahmi kan hmuh tikah kan lungawi lo zet. A liamciami 2023 kum khalah khan Tonzang peng sungah KIA in Zo miphun kan dinhmun a thei lomi CNA PDF pawl thawn bawm aw in nan kah ruangah a riah a sia zet. Kan tonmi ah Kachin le Zo miphun karlak ah kahdonak a rak um dah lo nain Pawi phun le CNA CNF tuahṭuannak ruangah mah unau karlak ih thisen a suakmi hi kan lung a awi lo nasa. Tonzang peng sungah KIA in voikhat nan rak kap zo ih, tu khalah Tedim khuapi nan kah ahcun kan lo zoh men nawn lo ding ti hi kan lo theihter duh fawn. Curuangah mah unau karlak ah remdaihnak le khat le khat upat awknak hi kan kilven theinak dingah kahdonak pawl rak tuah loin kan lo dil duh a si, tiah ZRA EC in an thanmi ah an tarlang. Hualngo ram bom thlak ruangah nauhak panga telin tualsungmi paruk an thi, hriamtuar an tam zet. Chinram Falam peng Hualngo ram hmunram Khuapuichhip khua ah mani May ni 1, 2026 tlawngkai ninga zanlam nazi 3 hrawngah khan SAC ralkap pawl in jet fighter in bom an thlak ruangah nauhak minung panga telin tualsungmi paruk an thi, tiah theih a si. India le Myanmar ramri Rihkhawdar khuapi thawn peng 20 hrawng a hlatnak Khuapuichhip khua ah kaphnih karlak kahdonak um loin SAC ralkap pawl cun jet fighter in bom an thlak, tiah theih a si. Hualngo ram tualsungmi pakhat cun Khuapuichhip khua ih a ummi Certual kiangah SAC ralkap in jet fighter in bom an thlak ih nauhak panga telin sualnak nei lo tualsungmi paruk an thi. Cun minung pakua in hriamhma an tuar ih cumi sungah a besia deuhmi khal an um, tiah a rel. April ni 30 khalah khan India le Myanmar ramri Tedim peng Heilei khua le Ticirh khua karlak ih a ummi Khuaimual khua ah SAC ralkap pawl in jet fighter in bom an rak thlak. Falam ah kir sal dingin non-CDM 30 tlun in camcawhfung an zuk ngah. Chin ramkulh Falam khuapi sungah ralhrang pawl ih ukhruainak an fehpi theinak dingah Hakha khuapi sung ih thleng Falam ih non-CDM wanṭhan pawl cu lo theih loin Falam khuapi ah kir sal dingin an forhfial. Hakha khuapi sung ih ralhrang acozah pawl kom cun Hakha khuapi sung ih thleng Falam khuapi ih harhdamnak lam hnaṭuantu wanṭhan, ṭhuiuk wanṭhan le a dang department thawn a pehpar awmi wanṭhan pawl an ko ih Falam khuapi sungah mai hnaṭuan keel ṭuan sal dingin nasa tein an forhfial. Cutin nasa tein an forhfial hnu, a hmaisa bik Falam khuapi sung kir saltu ding camcawhfung an zuhter tikah non-CDM wanṭhan 30 tlun in camcawhfung an zuk ngah. Cui camcawhfung zuk ngahtu sungah Electric and Energy ih non-CDM engineer U Ei Ngun khal a tel, tiah theih a si. Falam khuapi ih ukhruai awknak an fehpi tum ruangah Hakha khuapi sung ih Falam non-CDM pawl kirter thluh an fial. A hmaisa bik Falam khuapi kir sal dingah wanṭhan minung 30 tlun pawl in camcawhfung an zuk ngah. Cui sungah electric engineer U Ei Ngun khal a tel, tiah hmunram um thuthang hram pakhat in Surbung Time hnenah a sim. Ralhrang Council kut hnuai ih hnaṭuan non-CDM wanṭhan pawl cu May thla sungah Falam khuapi sung lut dingin ralhrang pawl in tumtahnak an nei. Chin ramkulh sung dothlengnak sualtu pawl ih hmunram luahnak le control thei ruangah Chinram peng ṭhen tam zet ah ralhrang pawl in ukhruai awknak an fehpi thei lo ruangah tu vekin nan CDM pawl cu hmang ṭangkai in hmunram luah thluh sal an tummi a si. Kawlram pumpi ah SAC ralkap mipum 18 an thi. Kawlram pumpi May ni 1 thudon dan in SAC ralkap mipum 18 an thi tiah theih a si. Yangon Khit Thit Media cun nitin ralkap thimi cazin kan tisuahmi le kan tarlangmi pawl hi tualsungmi pawl ih tarlang dan vek ih kan tisuahmi a si ruangah ralkap pawl an thi taktak maw, thi taktak lo ti hi a fiang lo, an tam thei, an mal thei tiah an sim. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak ruangah kan lungawi, nan zaten sun ṭha. Kan Laitlang.